Odi amene amakapa na miwa atatsika mfortuna. Zitunzi zikuoneka ma social media. Komaso amajambura mwa ukadaulo. Inu apolisi munali pafupi, asirikali pambali. Tifuseko asirikali amene munali mulilongwe amene amamenyedwa na miwa pafupi kuochedwa magari moto. Apolisi kumenyedwa na miwa akupemba kuthandizidwa osachitapo kalikonse. Munapangidwa overpower ndi anthu otsika mfortuna zikwanje futi pambali. Inuyo misongo imene malipiro mukulandirawa akupereka ndi amene atsika mfortuna aja kapena amalawi wonse ngati inclusive pa misongo yathu imene akutolera MRA mopanda chisoni. Khalani serious apolisi, khalani serious IMDF. Zimene zachitika kulilongwe mukusonyeza mawanga wakuti mukugonjera anthu zigawenga, mukugonjera zigawenga osati amalawi amene amakusongerani misongo kuwateteza. Ndipereke saluti kwa former General Commander Mr. Vincent Nundwe amene munateteza nthawi ya zionetsero za 2019-2020. Nzika zinatetezedwa ndi MTF, Katundu anatetezedwa ndi MTF. Koma izizi maonesa mawanga okuti amalawi tikhale nanu ndi chikayiko. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti zigawenga zovala mozikonzekeretsa kutsika mfortuna kumakhapa na miwa. Inu apolisi mukuona ndi maso, IMDF muli pambali. Yango nkumati chani makamaka misongo ya Malawi ndimene mukhalire. Dziko ilitu sila chipani cha MCP, dziko ili sila chakwera, dziko ili sila chipazi. Inu asirikali malumbira, apolisi malumbira kuti muchateteza nzika, koma zikupita kuti our position tikudabwa nanu. Matemu atulacha amayenera kuti wina mwa inu aliyese tikhale limodzi kumatemu. Koma mabisala chifukwa chani? Mukuopa ndani? Maopa chiyani? Mukuopa chani? Ife tisikufuna mau president, ife sitikufuna mau MP. Ine Rayton Mangoti, Namiwa, Kambanje, Boni Karindo, Mtanyiwa, Wabakiri Mnuzi TV, Emmanuel Ulea Makatani, Steve Simsogwe. Sitikufuna UMP kapena upresident. Ntchito hii background tizikhala limodzi. Mukamaya ngula mozuzula muzikhala serious. Is muchite choteka. Lembani makalata akutwa muchizungu apite kumaiko. Awa kufunika sanctions, akufunika ma sanctions. Ndamvaso kuti chipazi iwe ndi mimba yako yafufumayo ukumanga ma filling station ku area 25, wamanga kusalima ndalama za kuchulukira, watana dinamiwa, wapangaso arrange kuti undipeze ine Rayton Mangoti kudzera mwazigawenga zakozo. Chipazi ukuchedwa. You must welcome. Ndilibe bodyguard, ndilibe chikwachi, ndilibe food. Mphepo yoka ya Mulungu muzabe pa chipepeso. Ine ayi mubwere muzakabe muzaombere mupange chilichonse kuti chita eliminate ine koma boma ili lakukanikani chakwera zamukanika mukupitiriza kumana miza Malawi. Munabwera kuno kukalonga kumana mizandu pa election. Votani tikupasani matumba ufa mukaonesa chara ichi. Votani tikupasani
kumpanda. Bwerani ziko lizakuonereni. Lizakuonereni nthawi yanu. Olimbana nani? Ama limbana nani? Ama pesana nazo. Ndilibe vuto. Sindikuopana. Sindikuopa iwe chipasi. Sindikuopa zikawenga zakozo. Mubwere muzatane nade ine mangozi. Boma la kukanikani.